makan Kok. kemarin jangan ditelan biji-bijinya. Pasti keselak, Bang. Kalau lu sama rombongan punya niat datang kemari, gue pengen tahu tujuan apa maksudnya. Abang nggak dikasih tahu sama tuan rumah? Kalau gue udah tahu nggak bakal nanya. Kagak nonton TV? Emang liputan 6? Nggak dengerin siaran fans radio? Buset, kata gue caplak kali. Kagak dengerin siaran di masjid keles? Emang orang meninggal dari masjid? Bang, Pok Nori pakai celana-celananya di dalam kamar. Terus? Kalau bukan nonton Pok Emi yang ada gambar nggak bakalan Bang Cici Pok kemari. Buset. Lantaran Po Emi. Iya, Bang. Bang, Po Emi di sini ada dua, ada tukang jamu sama tukang pecel. Yang mana? Yang jamu tukang pecel. Iya, lu sebutin nama bapaknya. Gua tanya dulu, Bang. Tanya dah nama bapaknya. Bang Kiki. Iya. Bang Kiki, Pok Emi anak siapa ini dia? Anak siapa? Oh. Anaknya Pak Princal katanya, Bang. Bang Apri ya? Iya, Bang. Mana kayak gue kenal ya. Pasti lo kenal, Bang. WM yang itu, Bang, yang anak cakep demkan kali, Bang. Mantan gua. Bang, mantan lu. Babanya mantan majikan gua maksudnya. Mantan lo, Bang. Majikan, Bang. Ujo bursa. Jadi lantaran kue mie anak majikan gua. Iya, Bang. Bang, kue loyang kue bolu matangnya di pasar ikan. Kenapa jauh banget? Bang, apa lu kagak sayang sama nyawa lu datang-datang udah ngelamar anak majikan? Apaan sih ulu? Maksudnya apaan nih, Bang? Bawa pakai bawa-bawa nyawe. Ya, lu pakai belaga bego. Bang, jalan-jalan ke Muare, jalannya lewat tengah sawah. Kenapa jauh banget? Lu kenalin gua Jawara yang nguasain selengseng sawah. Abang yang nguasain. Buset, ditanya lagi. Lu tahu Blok M? Blok M, Tahu Lebak Bulus? Blok Bulus, Kampung Rambutan? Kampung Rambutan, Pasar Minggu? Pasar Minggu, Tahu? Wilayah kekuasaan Abang. Terminal, bego. Oh. Lu terminal. Kang Bahar, Kang Bahar. Kang Bahar. Emang gua preman? Buset deh. Bang, sekarang begini aja, Bang. Lu bilangin sama majikan lu suruh beli nampan-nampan ditaruh di atas panci. Apa ada panci? Daripada niatnya kesampean, mendingan lu bawa pulang tuh. Majikan lu kawin sama banci. Waduh. Juragan gua, lu mau kawinin banci. Emang apa? Mendingan dia aja, Bang, yang mukanya kayak sekuen banci lu kawin banci. Bang, ibarat baju palang basah masak nasi udah jadi bubur. Ngapa jadi bubur? Biarpun mati berkalang tanah, tampang aja kagak bakal mundur. Kagak mau mundur? Kagak mau mundur. Emang apa? Tar lu. Bang, jeblok besan, Bang, kalau mundur, Bang. Besan ya, Bang ya? Iya, Bang. Begini aja lah, Bang. Kepiting mencapit kerang, kerang ngumpet di balik batu. Kenapa dia pakai ngumpet? Pasang kuping lu terang-terang, hadupin gua punya jago satu persatu. Oh, jadi kalau mendapat perawan sini kudu berserai syaratnya, Bang? Jangan kata perawan, nenek-nenek pakai berantem. Bodoh udah. Bang, kalau begitu bintang seawan-awan ayah hitungin 1001. Hitungin, Bang. Berapa banyak abang punya jagoan hadapin ayah satu persatu? Lu yang ngadepin. Siapa lagi? Lu. Siapa lagi? Pasti lu. Bukan gua, bego. Lu kali. Dia, Bang, ngadepin lo. Ya Allah. Sekarang begini aja, Bang. Ke Tanah Abang beli rambutan ke Pejaten jalannya lurus. Apa pakai lurus? Bang, kalau emang lu mau ngambil anak majikan, gue minta no calon pengantin buka sejurus dua jurus. Waduh, bisa, Bang, buka sejurus. Semalam dia ngabarin teks, Bang. Saya terima nikahnya dan maksudnya susah. Gimana buka sejurus dua jurus? Bang, ke Pejaten emang jalannya lurus, pohon palem jangan remes-remes. Terus? Kalau Pejaten ntar malam buka sejurus dua jurus, saya khawatir dia bakalan lemes, Bang. Nggak betul juga ya. Jadi bagaimana nih? Bisa diwakilkan? Buset, kayak gubernur pakai wakil. Kasih lihat dah wakilnya, gue pengen lihat. Mas Zulai. Ayo, Bang. Ini dia, Bang. Ngapain? Nunggu ketan. Berantem. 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 Yang begini lawan gua. Lawan, Bang. Gua kupas. Lu gua kacang kulit pengen kupas. Bang. Ya. Lu kenal yang namanya Rawe? Kenal. Pasti lu kenal kali semenan. Tempat gua mancing. Bang, lu kenalin gua Jaware. Lu Jaware? Lu lihat gua punya Buset, mainan. ayam lu ya, ayam lu. Bang, tapi nyontek lagi. Buset, emang gua udah ulangan umum pakai nyontek. Itu jagoan ayah, Bang. Itu jagoan lu. Sekarang abang, ayah pengen ngeliat punya abang. Buset deh lu, sekate-kate punya gua mau kasih lihat orang banyak. Kagak, nggak bisa. Apa-apaan lu? Punya abang. Punya gua mau dikasih lihat enggak. Maksudnya mainan abang. Oh, jurus. Jurus, Bang. Oh, begitu. Jurus. Ya udah, nih, gua timpalin mainan lu. Ya kok gua? Emang apa? Emang gua anak baru. Lu bagaimana? Gua aja gua nemenin lu kamu. Ah, lu gantian ah. Bang, apa boleh buat, Bang? Buatin. Bang, lu dengerin, Bang. Apa hijau, Bang? Tusuk berarti, Bang. Apa pakai ditusuk? Naik perahu lurus jalan, Apa nih, Bang. kagak belok biar dia nyasar? Gak berapa banyak, Bang, jagoan pada mati. Sama lu. Nih, Bang, lu jadi Gua lihat. Bang. Masuk aja, gua lapar. Emang lu doang, gua juga lapar. Itu yang lu bakalan ngadepin dia, Bang. Ya, Bang, juara 1 di Pejaten. Main silat. Coko, coko. Wah. Gua kirain dia habis patung layangan kali. Sekarang bagaimana? Lawan aja, Bang. Adu aja nih. Adu aja, Bang. Turunin. Dia lagi kayaknya, Bang. Ya, dia Dia lagi, Bang. Eh bang, lu mau yang hijau apa mau yang ungu? Terserah ente. Lu dah yang gedean dikit. Gua bang. Ini kasih, kasih pada yang mentak. Ya kalau gini kagak pakai golok bang. Emang apa? Gua ngeri ucisnya mau. Coba itu. Pegangin golok gua bang, golok gua masih basah banget ini. Enggak lah muli nih. Gua cat. Ngapa pakai dicat ke lebaran? Eh bang, lo yang main jawar bang. Betul. Punya nyawa berapa lo bang? Tiga kayak Mario. Buset Mario Bros. Mario Teguh. Eh buset. Eh bang, gua tanya bang, lu suruh siapa dari kemarin Gua bang? kagak tahu Demang gua. Kagak tahu bang gua. Eh bang, Demang gua udah terkenal di Wijaya. Siapa dan bang? itu? Bang Kiki yang punya kontrakan tiga ubin. Oh, iya. Tiga ubin Belanda. Tiga pintu, tiga pintu, tiga pintu. Tiga pintu. Ini apa nih jawar apa nih bang? Lu lihat 13 gitar. Dua cokan. Pucus Sangur bulu. gledek. Eh bang sekarang begini ambil galih metik buni ambil tape buat tempatnya. Cakep. Kalau emang bang Kiki mau jadi neng Emi bini bang, hah, lu langkain dulu bang. Lu tiduran aja gua langkain. Buset, tiduran aja lu bang. Eh bang, ikan belanak mati direndam, ikan emas makan Pak Widodo. Terus bang? Eh bang, lu jangan ngajakin gua berantem. Kenapa bang? Emang lu kagak liat tampang gua kayak Aliando. Eh, Ali ligong kali. Eh bang, Abang bang? eh bang. Apaan bang? Busek nih gua apaan-apaan ya? Eh, lupa apa? Gua ajarin, Ajarin ya. gua ajarin. Gua tes suara dulu. Ya. Teriak, ah. Nah, Ya, Bang. siap. Awe awe, Awe awe. anak nyamuk, Anak nyamuk. muka aye, Muka aye. kayak kunyuk. Lu bukan bantuin. Berani gua. Terus ya? Eh bang, ayo kita mau makan bekicot, bekicot ngumpet di kolong peti. Terus bang? Mendingan lu gak usah banyak bacot. Kenapa, Bang? Lu berantem mau gue mati, Bang. Dulu, Bang. Apaan lagi sih gua berantem masih dulu aja ya? Sebelum berantem gue punya tebak-tebakan. Apaan bang? Ayam lima. Ayam lima bang. Dua di kanan. Dua di kanan bang. Dua di kiri. Dua di kiri bang. Yang satu di mana? Nih bang, di perut lu. Halo, Bang. Mana? Oh, di atas. Buset, bohongin. Gua nengok juga lagi. Angkat dulu bohongin. Apa, Bang? Pak RT lu bohongin. Kayak mau terawih. Nih kecil lu bulu bang. Ayo bang. Doyan laki dia. Jagoan mah asin amat. Emang belum mandi bang? Banyak kagatnya tuh, Bang. Subuh gua jalan bang. Ayo bang. Mana lu? Ini, gua jongkok. Panas. Ini. Berantem lu kabur. Nggak mau pakai jari yang sono-sono, ini aja depin. Gua tuh prasmanan di sana kali. Oh, eh ngaronin. Ayo bang. Stop, Bang. Oh, jagoan gua. Segitu doang. Kalau tai-tai dah. Lagi bang. Masih belum kapok. Belum kapok bang gua. Kalahin, kalahin. Gua pengen lehernya nih. Sampai dia gua. Panas ini. Ayo bang. Mausan, Bang. Lawan terus. Lawan. Tidak pandang layar. Lawan. Ah, gua nggak lihat juga. Apa lu bilangin gua? Bikin malu aja kok gitu. Lagi. Habisin, Bang. Minum dulu, Bang. Buat apa ya? Sama takut apa gua? Bukan makanan. Eh bang, Apaan bang? penonton saya mau tanya nih. Apaan? Kira-kira sanggup bang lihat darah di sini nih? Oh sanggup. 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 Benar sanggup. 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 Berani. Berani. Gue yang takut. Buset, gua kira lu berani. Pinjem mainnya, Bang. Nyerah tuh, nyerah. Enak aja. Bang, jagoan lu yang gemuk kayak toren air nyerah bang. Masih ada lagi, Bang. Masih ada? Masih ada, Bang. Turunin dah. Gua punya jagoan satu lagi, Bang. Satu lagi. Satu lagi. Sakti bukan sembarang sakti, Bang. Sakti. 3 hari 3 malam gak main nasi. Puasa nih dia. Emaknya gak punya beras. Buset, puasa kali. Setiap hari makan nasi putih sama air putih. Puasa putih. Kagak punya lauk. Buset, nah, itu jawara miskin amat bang. Gua panggilin ya, Bang. Panggilin gue pengen lihat. Bang Jalil. Ayo bang. Lo, Bang. Iya. Ini. Ini Bang jagoannya, Bang. Apa mukanya kayak Petro ini nyublek? Baru kata ketemu ini. Mas Kasih tahu, Bang. Bambu layangan, Bang. Buset, layangan. Kasih tahu, Bang. Kasih tahu, Bang. Lu kasih tahu gua. Lu. Nih, coba lu. Iya, Bang. Gua timpalin. Turun. Gua, Ya, kalau masih baru gua ngadenin. ngadenin dah. Ini yang ngelawan gua. Ya, Ini mah recehan, Bang. Tuh, kan gua katain. Balas. Bang, lu kata gua recehan, Bang. Lah, iya. Nah, Bang, gua recehan bukan sembarang recehan. Terus? Ini recehan gua kasih kembalian. Mau apa? Lu jangan belakang ngoceh, Bang. Tadi juga lu kebagian. Bagian apa gua? Kasih gua, Bang. Kecangklak, lu kecangklak. Hei, kecangklak. Kamu ya. Siapa yang makan jebakan lu? Siapa yang makan jebakan? Bukan jebakan. Curang lu. Bukan jebakan, kaki lu kepet. Wah, sengklek. Lu jago bikin malu gua lo. Lawan lagi. Lawan lagi, lawan lagi. Golok ya. Pakai golok. Gua nggak mau kepleset lagi. Udah lapar kepleset Lu lagi. jangan masih training lu. Diem-diem lu. Lu bantuin adek lu. Buset. Jangan lu bentar aja. Anak yatim. Orang yatim, yatim ini. Besok ulang tahun lagi dia. Bengal-bengal aja. Turun, turun. Wah, Turun, turun. gua kalah sama dia. Kasihan adek lu. Oke, Bang. Ini Jawa Barat perlu banget. Jangan, Bang. Ini ngapa jadi jawara gua dua-duanya kenyik banget lu. Aduh. Ah, lu yang gantian. Perjanjian gua pantun. Udah pakai, gua udah kalah lu. Gua udah pada jatuh gantian. Tadi gua turun nih. Turun. Gue banget gua juga. Lawan juga, Bang. Yang makannya tepung tiap hari. Paksa gua turun. Eh, emang lu jawara? Ini juga belum tentu menang gua. Guru gua tuh, Bang. Jawara gua sini. Jawara, Bang. Ya, Kasih tahu, Bang. Kasih tahu, Bang. Bang, Kerawe jalannya lewat selatan. Terus, Lu ngaku jawara. emang apa? Muka lu kayak orang hutan. Bang, lu kata tadi jalan ke selatan. Betul. Puter balik lewat Bekasi. Kenapa lewat Bekasi? Lu tadi katain muka gua kayak orang hutan. Makasih. Nah, apa masalah banget? Amat, Bang. Emang Erin bodo amat. Gak ada balasannya. Bang, di tangan gua ada golok, lu jangan macem-macem. Emang apa? Tampang lu udah goblok, muka lu kayak tempe bacem. Buset. Lu ngatain gua mulu. Garing apa? Bang, trek tek tek cem cem cem. Apaan tuh, Bang? Ketek lu gua asem. Mana? Wangi, Bang. Bang. Ah kagak udah, bang bang mulu berantem. Berantem. Enak aja lu pantun mulu. Elah. Dulu dulu. Gua jujur pergi ke bang. Ngapain? Maju bang. Nih. Tuh. Masa kantong minyak gua mau dihajar? Perjanjian semalam kagak begitu bang. Bodo amat. Cara mula. Lagi, Bang. Lagi nggak mau tahu gua. Ayo udah, Bang. Serang dah, Bang. Ini. Ya bang. Bang. Bang, nyangkut, nyangkut, bang, nyangkut, nyangkut, bang, nyangkut. Biasa lo, biasa lo. Wes, bang. Cari aja, Bang. Hei, salah. Lu sini. Balik. Iya, salah. Lu sono. Balik. Sono lu balik. Bener lu selalu kayak minta ngumpet soalnya lu. Salah. Ngapa jadi keder gua? Ah, Dulu tadi. Gua lagi deh. Lagi terus. Masih ada penagih, Bang. Gua lagi. Tapi makan kali gua. Ya makan ntar. Makan angin, tendaku. Siap, Bang. Gua balikin. Gua tangkep, Bang. Liatin kan golok gua. Jangan kata golok, malah jadi ayam. Mainnya kagetan lu. Janin. Gitu lu, curang banget lu. Siapa? Bang, ini ada pesan-pesan terakhir nggak, Bang? Ada, Bang, ada. Apaan, Bang? Ada. Bang. Minum aqua di kumur-kumur. Minum aqua di kumur-kumur. Aqua disimpan dalam buntelan. Aqua disimpan dalam buntelan. Bang, kalau gua nggak ada umur, Lu nggak ada umur. Bayarin kontrakan gua. Oh, amat. Kontrakan. Mak, aku belum bayar kontrakan, Bang. Gua nunggak 4 bulan. Lu lagi. Kayak, kayak. Udah. Udah, Bang, mau ngakuin apa kalah dah. Ya bang. Udah, Bang. Bang, masalah berantem ya udah ladenin. Terus? Apa yang merombong udah boleh masuk nih? Ntar dulu, Bang. Lu tahu kan, Bang, buat cermai jangan diasinin. Terus? Makan nasi di kandang kuda. Kapan di kandang kuda? Syarat pertama udah dipenuhin. Terus? Masih ada syarat kedua. Masih lagi bang? Masih ada. Kalau begitu bang, tunggu ketan jadinya uli-ulinya kudu ditapain. Kalau begitu lu sebutin aja bang dah. Oh, mau tahu syaratnya? Iya, lamaan dah. Bang, tukang sate dagangnya malam jalannya muter lot keranji. Terus? Gua minta lu jangan cuma pada bisa berantem, tapi gua pengen denger lu pada bisa ngaji. Nah itu dia pantun gua di sini. Itu, maksudnya itu bang. Oh, itu. Pas lihat muka dia, itu apalan gua hilang. Tuh, maksudnya itu. Bang, tunggu ketan jadinya uli-ulinya kudu ditapain. Terus? Bertahun-tahun anak kamu yang bisa ngaji, lagu yang abang minta ya bawain. Bawain dah. Bawain bang. Bang Dila. Bang Dila. Nih ngaji bang. Ini bang. Gantengan dia. Gantengan dia. Ya lil ya lil ya lil ya lil ya lil ya السلام عليكم يا أبا الكرام، جئنا جميعا بحرمة هذا العروش، أقبلوا بالترحيب والسرور رحمكم الله. يا ليل يا ليل يا ليل. Sadaqallahul azim. Nah, lu kan main film Susana. Bang, Apa? soal berantem ayo diladenin. Terus? Soal ngaji ayo dilakonin. Terus? Apa yang merombongan udah boleh masuk? Cukup lah bang. Ayo cuma bisa satu pantun bang. Apaan tuh bang? Buah mangga bukan sembarang mangga, buahnya satu turun kekikir. Terus? Bang, ayah bangga bukan sembarang bangga, mantu kayak Bang Kiki yang emang lagi diarep-arepin. Ahlan wa sahlan. Ahlan baik. Salam.